Yang ibi dogén. Dungdungé jak iluh, mék, mék. Itu orang tingkatan mulih nah. Aduh, sing tumben selih pulas, sing nawang TV kecapean mungkin. Terus, udah penonton dari mana? Aneh itu. Yang mau bantu. Karena penonton tadi. Langsung ke Inggih. Ida dané para penonton sané banget kusumayang titiang. Mangda ngrereh genah inggih suang-suang. Sawitning ilén-ilén titiang jagi pacang kawitin. Sadurung ilén-ilén titiang kakawitin, ida dané jagi iring titiang ngaturang panganjali mantra. Om Swastiastu. Mantri bongol. Mantri bongol. Mantri bongol. Mantri bongol. Wantah cerita angit-angitan. Nyeritayang Sang Manumadi pinaka pratu ring jagat. Sesolahan puniki kasolahang antuk alit-alit Sanggar Seni Nongnong ring Bali. Inggih punika Gedé Aditya Simpati Aji, S.Pd., pinaka Radén Putra. Luh Madé Diah Kusmira Déwi pinaka Kusuma Déwi. Taler kasarengin antuk Nyoman Darwin Setia Budi, S.H., pinaka I Bacol. Sapunapi daging cerita puniki, durus Ida dané. Sakémaon ring pamargin cerita puniki sampun majanten pisan wénten pakiran. Inggih punika, titiang ngangganin seka drama gong Sanggar Seni Nongnong ring Banyuning Singaraja. Sané kairingin olih seka gong Dharma Gurnita Sanggar Seni Nongnong ring Banyuning Singaraja. Nunas geng rena sinampi. Om Santi, Santi, Santi. Yén kena kenehang, I Déwék marabian dini di jagat di Buana. Ngiring I Beli Agung. Suba dasa tiban makeloné. I Déwék marasa legi. Cén makrana kéto. Duaning dini déwék dadi rabi, tusing kuangan arta brana. Buina, makejang para panjaké satinut kapining déwék, tusing ada ané bani tempal. Sakéwala, ada ané sebetang I Déwék, ané ngranayang paningalané sepenan, tur malih ané ngranayang rasa-rasa batisé Tanjung. Sing jeleng madun I Déwék I Kencanawati. Ri sukat I Kencanawati dini, I Beli Agung setata nyayangin, setata ngamanjakin I Kencanawati. Buina ané ngranayang sakit keneh déwék. Né jani madun I Déwék I Kencanawati suba ngelah pianak. Buina muani kéngkénang jani baan madaya. Apang tusing tongos I Déwéké dini ilang. Buina apang nyidang I Déwék kuasa dini di jagat di Buana. Éh, né dija lakuné Paman Galur Tunda? Sing taén malunan nangkil. Pragat apang alih dogén. Lén pesan yén nyuang gajih. Kadi rasa kondén tutug abulan suba ka puri tangkil nyemak gajih. Om Swastiastu. Mamitang lugra titiang Ratu Déwagung. Ampurayang déwék titiangé. Wau titiang prasida nangkilin Palungguh Cokor I Déwa. Apa korang, Paman? Idih pelih. Kéto. Yén nyemak gajih, tuh, kondén tutug abulan, Paman suba juari pongah angkil ka puri nunas paica. Ampurayang déwék titiang Ratu Déwagung. Dados kadi asapunika térecanan Palungguh Cokor I Déwa ring sikian titiang. Minabang titiang, Ratu Déwagung madué pikobet ring pikayun. Indayang térecanan Palungguh Cokor I Déwa ring sikian titiang. Paman Galur Tunda. Yén amoné sakit genah gelah, Paman. Lemah peteng gelah tusing nyidang masaring, ngenehang unduk gelah kénkénang. Kemudian Paman tuara rungu. Nawegang titiang Ratu Déwagung. Dados ten uning titiang sapunapi sané ngawinang Palungguh Cokor I Déwa madué pikayun susut kadi puniki. Paman, ané ngranayang gelah sebet buka jani. Sing jelén, Paman. Madon gelah, Paman. Madon gelah I Kencanawati. Jani suba ngelah pianak. Buina muani, Paman. Mangkin-mangkin dumun Ratu Agung. Yéning sakadi titiang, sapatutné Palungguh Cokor Déwa rumasa gargita tur naning bagia. Duaning bénjang pungkur, wénten sané jagi ngentosin linggih Ida Anaké Agung, iriki ring jagat Buana. Apa kurang, Paman? Apa kurang, Paman? Sing pelih kuping waké ningehang. Waké suka kéto. Dadi mabalik guri Paman Waitungan. Waké sing suka tekén unduké tenenan. Krana manian panakné I Kencanawati, panak kualon gelah. Sinah lakar ngentosin linggih Biagung. Kénkén linggih gelah dini, Paman. Sinah gelah lakar kesampingan, sinah gelah lakar keampihang uli dini, Paman. Ratu Agung, wau titiang uning sapunapi pikayunan Palungguh Cokor I Déwa. Paman Galuh Tunda. Né jani, kénkén baan Paman ngéka daya. Apang madon gelah I Kencanawati magedi di puri. Buina panakné danak kualon gelah. Apang cedok angga. Yén suba cedok angga, sing patut ngentosin linggih Biagung. Yéning kénten, dangan antuk titiang. Kekendak baan Paman. Kénkén baan. Sapunapi yéning kadi asapunika? Cocok pesan, Paman. Sing pocol, sing pocol gelah ngelah pangabih buka Paman. Eh, Paman. Melahang pesan nglaksanayang upikenan. Apang tusing uning indik tekén I Biagung miwah para panjaké makejang. Sing ngidang pesan yén Paman. Sampunang Palungguh Cokor Déwa, sumania ring padéwékan titiang. Nah, Paman. Yatu, yatu Paman laksanayang. Gelah ngantosan di purian. Hoi! Diah Kencanawati, Ibu. Dong sing tawang, Ibu. Né suba, né suba, waké Patih Jalatunda, lipi kadang dini di jagat Tribuanané. Hah. Awiréh Nyai suba ngaénang duka Gusti Gelah, rasang ibu Nyai né jani. Ya, Bang. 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 Duh, nak kénkén sujatiné adi ngudiang makebek buka kéné. Adi, apa ada? Tunggu dadi uyut adi padidian. Ya Agung. Ampurayang titiang, ya Agung. Dados ten purun titiang matur, ya Agung. Nggih. Tunggu adi takut matur. Apa ada? Lautang aturang, Adi. Ampurayang titiang, ya Agung. I Cening Bagus. Cening Bagus. Mangda kéngkén I Cening Bagus? I Cening Bagus nénten wénten ring gedongan. Nénéng malu. Dong né I Cening Bagus sing ada di pagedongan. Dong kéngkén sujatiné? Ampurayang titiang, Bli Agung. Rikala titiang ring parereman, wénten jadma ijo rat mata sané ngambil I Cening Bagus. Kéngkén, Adi? I Cening Bagus ilang. Sing pelih beli ningehang. Né I Cening Bagus sing ada. Ulian ada ijo rat mata, mai macelep ka gedongan kéto. Wih. Adi. Né beli ngelah patih I Caleg Kuda. Dong kija jelakuna? Wah. Cening, Cening Bagus, Cening Bagus. Paman, Paman Jalak Tunda, kemudian Paman ngajak putran gelah. Inggih, Ratu Déwa Agung. Patut pisan punika wantah Ida anak putran Palungguh Cokor Déwa. Asapuniki, Ratu Déwa Agung. Sané wau ritatkala titiang tangkil ka puri, pamit titiang wénten anak lanang sané manjing ka gedongan, Ratu Déwa Agung. Tur maning piragi titiang anangis punika Ida anak. Lan sampun panggih titiang, Ida anak sampun wénten irika ring. Paman, dong dija tepuk anak gelah, Paman? Dija tepuk, Paman? Sampun panggih titiang melebleban irika ring toyan pamoré, Ratu Déwa Agung. Bénjang pungkur, Ida anak sinah sampun jagi pacang keni sukat karna utawi bongol, Ratu Déwa Agung. Kéngkén, Paman? Putran gelah lakar bongol kéto. Inggih, patut kadi asapunika. Beli Agung. Asapunapiang mangkin, Beli? Paman. Nah, adéng, adéng, Paman. Dong né pianak gelah ngemasin bongol kéto. Aduh, kadi punika, Ratu Agung. Adi, Adi Kencanawati. Mbok matakon kapining Adi. Ada ké arta brana ané ilang di gedongan? Ampurayang titiang, Mbok Agung. Yén buat arta brana, nénten wénten sané ical. Oh, tusing ada ané ilang? Nénten, Mbok. Paman. Duaning tusing ada arta brana ané ilang. Apa ja alia ijo rat mata manjing ka gedongan? Tawang titiang, Ratu Déwa Agung. Ampurayang déwék titiang. Puniki titiang manggihin busana anak lanang. Minabang titiang puniki duén Palungguh Cokor I Déwa. Durusang cingak, Beli Agung. Paman, né sing ja busanan gelah, Paman. Busanan gelah ada di pagedongan I Kencana Murti. Mapan gelah di pagedongan Kencana Murti makulon, Paman. Nawegang titiang, Beli Agung. Wau kamanah antuk titiang. Duaning nénten wénten arta brana sané ical. Napi ja rerehe I Juratmata manjing ka gedongan? Yening nenten wenten pasemaya I Juratmata sareng I Kencanawati. Manahang titiang, I Kencanawati nyolong semara sareng I Juratmata. Paugang titiang Ratu Déwa Agung. Ampurayang déwék titiang nih. Titiang sareng para prajurit sampun sayaga irika ring gedongan. Puniki, yén ten kesangkaning wénten pamargi puniki, ten mrasidayang I Juratmata punika manjing ka gedongan Ratu Déwa Agung. Patut pisan, Bli Agung. Adi, mau mai ajak bantu. Ayo. Nah, udah titiang Bli Agung. Malih pisan titiang matur. Yéning indiké puniki, kuningin olih para panjaké. Asapunapi wibawan Palungguh Beli? Sinah reb-reb linggih beli riki, Bli Agung. Ih, adi kencana. Beneh buka raos adiné kadi. Beli sing madaya. I Kencanawati ngelah parisolah ané boya-boya dini di jagat. Éh! Cicing né Kencanawati. Usir. Gemara peteng waké sing makolem di pagedangan né. Nyai suba bani nekang anak mani. Dong juari pongah nyai mabani laksana di puriné dengan. Éh! Jekek saja potongan ibané, ha? Kéwala parisolah ibané nginutin iba buron. Kadi rasa seletan makan waké ini. Ampura titiang, Bli Agung. Titiang nanging manah. Ya, sané muat nyolong semara, Bli Agung. Adi dia ngomong ini. Éh, cicing ibarat Kencanawati. Bébék kuping ibané tadi. Yén sing ulian parisolah ibané. Ngemang pajalan I Juratmata mai manjing pagedangan. Sinah lakar sing ada. Unduké tenenan di puri. Éh! Wén tebek waké ngomong kapining ibané. Bébékan pesan kuping ibané. Né madan wakéné suba seletan ningalin ukudan ibané dini. Bang sing ulian iba ngranang reb-reb kawibawan wakéné dini. Paling melah iba makedi uling puriné temen. Makedi iba uling. Pan. Titiang Ratu Agung. Jani gelah putus pada akan paman. Peragatan cicingé tenenan. Inggih Ratu Agung, yéning sampun titah Palungguh Cokor Déwa, titiang wantah sairing niki Ratu Agung. Durusang, Paman, durusang. Adi, dalam. Adi, durus, Bli Agung. Paman. Kamuda gelah nepukin unduk-unduk kéné, Paman. Ampura Ratu Agung. Manut sakadi ila kita sané wénten iriki ring puri, sapasira sané nglaksanayang nyolong semaré, patut kaselong ka tengahing alas. Sané mangkin, ngiring-ngiring mamargi irika ring tengahing alas, Ratu Agung. Ah. Amah to jani, Nyai. Paman. Udah Paman rasa kita tekén gelah, Paman. Héh! Dong udah waké malaksana buka kéné. Dong sing tawang iba. Né pelih iba, pelih iba jani. Mapan iba ngelah panak muani. Tuh, pelih nyai. Buina pang nyai nawang. Paling melah, bébékang kuping nyai. Né ada nyai, ada nyai di tengah alasé buka jani, sing ada lén. Ulian winayan waké, I Patih Jala Tunda. Eh, Ida Jala Tunda. Tong yén amoné paican anaké agung, to kéné walesan ibané. Eh, suud! Suud, nyai lebihan bungut! Né jani, nyai ada di tengah alasé. Lakar matiang waké. Né, muncuk keris wakéné, ané lakar mancut jiwa premanané. Paman. Sampunang Paman laksana buka kéné tekén gelah Paman. Gelah nunas urip, Paman. Gelah nunas pianak cerik, Paman. Nyaku nyai nu ngelah panak cerik. Suud, nyai mai ka tengah alasé lakar matiang waké. Paman. Yén mula Paman gelah. Gelah neriba, Paman. Sakéwala. Sebagai Paman mai tunjuk kemangan gelah. Bang malu gelah ngastiti bakti tekén Ida Hyang Prabangkawi, Paman. Dong lakar mila kéték bangka, nu inget, masih nyai ngaturang bakti. Hah? Waké nu ngelah ané madan pangrasa, yén mula to pangidih nyainé, satondén nyai bangka. Lautang. Lautang. Baktin nyainé kéné, lautang. Paman. Pancen suba jiwa pramanan gelah, Paman. Eh, yén buat kematian nyai, aluh manuaké. Kéwala kéné, pang sing pocol buka waké, ngelah ané madan kawisésan. Lakar pastu waké, pang nyidang nyai dadi beburon, pang nyidang nyai dadi pocong ini di bumi. Manipuan, yén sing ada satria mautama ané nyupat iban nyainé. Sing nyidang, sing nyidang nyai mawali dadi jelema. Eh, sayagang iban nyainé. Ayo, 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 ayo. Eh, ayo. Dong dadi pocong jani nyai. Rasang iban nyainé kesakitan jani nyai. Ayo. Cening, cening bagus. Ampurayang padéwékan ibuné. Ibu tan prasida ngemban paukudan ceningé. Cening, cening bagus. Cening. Jalan ke Sindang. Nang itu megang awaké. Dia masih sing ngoyong-ngoyong. Yén pentol anggona mancan suud ramané lah gini. Ini gabus. Wih. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Wih, centang satu nih. Pang semangat. Om Swastiastu. Pada kita semua, melindungi kita semua. Apa ada bahasa Indonesia nih? Aduh. Jam 5 ba uling Buleleng. Ngelemang ati, padahal tuni nu sisan-sisan rainané. Apa né? Ulian apa adané? Orain purnané, loh, mani ngelemang beli lakar pesta kesenian Bali, nyanan petengé ba ulian. Petengé ulianga néwatané kemu kesuagan ke purnané. Pules ngipi petengé, kakiné tuun. Adi ba uliang awaké kéné. Anak wén mani, semengan mara uliang kali jani apa tegakin kemu. Wadah. Amun kéto cai karya lakar PKB kéto. Awaké amun kéto milu PKB, ih, kuangan meli sosis ya sakit. Wih, nah sing kéngkén. Bek orain pembantuné. Terus telepon nyan, nyanan tengayan uliang. Oke, oke, bos. Bos masih né, bos gedengan basang. Aduh. Wih. Cara sai-sainé jani sing perlu utah jani PKB. Lada asal PKB seke seket 80 utah. Mungkin makejang milu mémén putri milu, bapak anak muda milu makejang utah. Jani sing perlu utah karena shortcut sudah ada. Nyaman, nyaman, nyaman. Tapi suhu 20 derajat Celcius. Dingin masih, dingin-dingin ongkeb ini. Ongkebé apa kada ngarang dinginé? Dingin karena suhunya dingin. Dingin-dingin empuk kadéné. Empuknya apa nih empuk? Saténé, saté babiné tuh itu mapupuk tadi. Aduh, sing ada andus, andus saténé kamu lepang bojogé. Aduh, mari siapa yang bojogé? Ini aku udah saténé, ada anak bordéné saté jai kok. Wih, kan kéné apa adané pimpinanané ngitung-ngitungan sound system nih. Sing kejawab poloné. Maca sing bisa kan. Mari kan, deh, ada, deh. Ini lakar, di depan lakar tes mic nih. Nah, tes, tes ya gitu, awaknya lalu kaya kok. Ini mai lalu di belakang panggung. Ah, di belakang panggung. Né awaké nu di Buleleng né, kata. Wih, énggalin. Wih, marga 700 kayak motornya di Buleleng. Wes. Sing rem-rem motornya pang énggal lah kedini. Oh, sing rem, nak rem sing isi motornya. Makejang kesalip, ada Fortuner, Fortuner kesalip, srek. Ada BMW, BMW kesalip, srek. Ada truk, truk salip, srek. Nak beli nasi supirnya sing salip kalau. Wih, akhirnya sampailah di sini. Nang kedini kegeleman. Bos dingin. Ke dokter. Dokter tak ada klinik lain. Nah, Pak, saya sakit, Pak. Asisten dokternya ngomong, "Sakit, Pak." "Ya, namanya siapa?" "Bacol." "Sebelum diperiksa dokter, dokter matimbang dulu, Pak, ya." "Iya, Bu." Oke, dong. Hari timbangan dari kotak tuh deh, ini tipis tuh. Ini amun tuh tipisnya tuh. Ya, awaknya kayak nang ini jadi. Apa yang seger deh, kejadian. Ah, srek, mari dengan batis timbangané begebel, jok. Ih, kayak jok, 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 polone aja. Ping telu melingkar jauhnya. What? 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 3 kali 100. 300 mesti baisé. Apa sing kecong jauhnya, ya kecong jauhnya bisa bunga dokter kena jauh. Dia WC kok yang menek nih. Yo sahase jang. Ya, jeng. Itu mara karoan. Karoané jok pir deh lu. Renyah timbangané. Galak dokter ada kéné-kéné deh main periksa lu. Eh, kawan cai main periksa, cai timbangan céléng kali ya. Memangnya awaknya pucet. Wih, resno ke kawan boleh. Balé banjaré ketimbang. Posyandu, biar posyandu. Bu bidan désa ikut satu ketimbang sini, Pak. Itu mau kali timbangané di lambang balé banjaré. Mari cang penekang ke bidané. Yang ke-12 menekang. Satu, dua, ya, shoot, set. Ya. Balé banjaré beliau. Oke, ada Pak Nur menang balé banjaré. Ya, kita awaknya di masjid lho. Nah, sing kéngkén. Yang penting sehat. Né jani 17 tiban iraga. Apa ngemban Déwa Agung Putra, ini uling cerik. Iraga masih yang cerik, kari magedé kéné. Kari cerik. Ngemban Agung Putra, aduh, aluh-aluh petirin. Aluh ragané dana, nyak asih. Ketil buiné ba. Ajak ngomong kangin, kauh lakuna. Ajak ngomong kauh, kangin lakuna. Wih, déwéh banget. Né masih ngelah nyama masih. Sing taén maluan tangkil. Dokter Riané ngalih belakang dén. Aduh, sing nawang senior, awaké senior né. Maluan teka rajin. Ba PNS né. Ia dak mara P3, P3 paruh baya apa né? Dia teka-teka masih. Ba masih P3K masih. Sing nyak rajin. Wis. Aduh. Adi lampuné not né kayak gini. Hah? Kenapa né? Wih, cicing ramé penonton. Héi! Carané cuma ada cai. Ini tuh gedein korain, kora awaké diajak ke pentas luar Buleleng. Ada buku muting, ada nganjuk, ya, lagi. Yang batal. Wih, bener apa muatnya seliwah nih. Wih, tepuk tangan untuk saya. Aduh, untuk saya. Untuk kita semua. Oh, wih, makéh rauh seniman-seniman. Wih, kami Bapak Kadis, Bapak Propnala, Bapak KPID. Kok ada lengar tuh Bapak KPID. Nyawaké ngajian sing siaran ini. Bobok duit gede iki mungkin baik. Ah! Wih, amin, rauh. Luar biasa. Oke. El Manik ada. El Manik. Oh, El, tokoh film tuh. Tokoh film. Ayo, dalam ada kunci L. Kunci L. Iya, terus semua. Mana ini si kameranya, Nyen? Cen. Oh, doh. Itu pegawai tuh. Oh. Itu bersahabat tuh. Tapi gitu, di. Ya, nanti nasi aja makan. Di sami, apa iki saking Leleng, Gong Kak, Gong Haji. Gongnya kada bunyi. Sami rauh. Luar biasa. Bagaimana drama gong yang hampir punah, semua ingin membangkitkan dari generasi dan yang generasi. Ya, ini berpunah, begini bangke di kesenian ini. Punah, awaknya jaga berdrama gongan, cicing. Baik, sing tadi gitu. Awaknya jaga berdrama gongan, tua-tua ya di balik. Lalu, latihan, ini apa tuturan? Tutur di balik, ya, kemangkuan. Awaknya apa tuturan ini? Wih. Orang luar biasa di busan mainnya, wih, berarti perjuangannya harus hadapi. Wih, berjuang masih cai. Berjuang, ayo. Apa perjuangan cai ini? Uling jam 5. Jam 5. Jam 5.30 uling Buleleng. Oh. Uling Buleleng naik motor. Ya. Nah, kan dikit, gue menek gunung. Nah, kan ini gue menek panggung. Ah, kan ada ke mendrama gongan, itu yang ada ke menek, ya. Ah, kan saya uling menek, itu cai itu tuh, timingnya itu menek. Nah, di awak itu menek. Oh, pangulung, pokoknya cai. Ulang, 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 ada awak ulung. Oh, apa perjuangan cai ini, gue? Terus itu perjuangannya terus melewati badai. Wih, badai. Kenapa? Aki betutuk ini bangga. Legen bangga. Pertama, aki bangga ya Buleleng, kalau satu bahasa kasar tapi menyambut Buleleng. Nah. Itu biar kasar. Wajah boleh bengis, hati lekis. Ya. Walaupun wajah jelek, yang penting pemikiran tetap intelek. Nah, bagus. Itu bahasa kasar menyambut Buleleng pertama. Kedua, Buleleng adalah ciri khas drama gong dengan sendirinya. Oh. Sendiri lah sudah. Bangga. Bangga. Jadi nang Buleleng. Oh, ketiga ini paling bangga, ada dibanggakan. Apa tuh? Buleleng ngelah shortcut. Oh, tepuk tangan. Buleleng yang punya shortcut. Kenapa aku bangga? Apa ada kayak bangga? Umah kéné di Kikit kena shortcut. Sing kéngkén, sing kéngkén tuh. Mau cai suba maan ganti rugi cai. Yo, maan dong suba maan. Man. Ini jelas sekali, Man. Nah. Sebelum kena shortcut, oh, ini potongan rumah tuh. Ini kamar, ini natah, ini WC. Setelah kena shortcut, natah ini kena shortcut. Kamar ajak WC ini meselat jalan nasional. Wih, jalannya peteng, udah kan agak kenceng. Nah, tuh mau tidak mau sebelah awake lakar ke kamar mandi, aku harus ngelewatin jalan nasional. Tuh, orang cai bangga. Bang, sebelum kaya, oh, biasanya aku makaman anduk. Man. Kenapa makaman anduk? Dia makaman poleng, karena kan jero gede. Nyebrang aku, lewatin jalan nasional. Oh. Kaya nih. Sut, kaya saya, nah, besut kaya. Biasanya aku makalung anduk. Man. Kenapa makalung anduk? Kenapa? Dia makalung kobra, karena gede wasiwa. Saya nyebrang gua. Man, terus? Yén to lek nasibé petengan mau kita maju. Toblok truk awak kita ables. Tapi nek Ertiga. Rapuh aja. Rong telu. Sing jani apa adané maknané nak. Maknané. Cari hitungan, mbok iraga uli Buleleng mai. Énggal, énggal. Énggal. Sing macet. Sing macet. Sing ngutah. Wah, ini orang awaké ngutah. Hah? Ngutah masih awaké gila. Kelebihan sama sate kayaknya ngutah. Sing dah, dia lebih sama sate nah awaké percaya. Lalu coba ukur lalu basangnya. Saya nama plastik aslinya. Saya nama sate. Jadi kéné. Iya. Iraga kan mau memarekan ini mau makelo. Makelo. Kabeh. Ida tu Agung Putra. Saya kada nawang. Wih, kalau sing lingur ya, bongol-bongolan. Ujuk bonggol. Pané dong bagus. Bagus. Anteng. Bares. Alep bares. Saking alep ijang kenyelan. Apa namanya? Kenyelan beten ajang apa namanya? Beton awaké. Saja. Asal aja ngomong jok centang satu. Jok sing terung wangu. Awaké aja ngomong jok centang satu masih. Centang satu. Sing si centang ya. Enggak di sini si centang. HP tuh lah. Nah, saja pelaksanaan. Sambil. Oh, lan tampilin, tampilin, tampilin. Sini kalau Bang Ida Ratu. Ewah, lagi tampilin sing si centang satu. Oh, lagi banget. Oh, ayo. Om Swastiastu, Ratu Agung. Om Swastiastu, Ratu Agung. Kemudian Paman ngerengkut, sepatutné dadi parekan. Paman ngambil pedolotan gelah antuk mantra panganjali, Om Swastiastu. Tong Paman di tidak dadi leleh, duri. Ya. Sabar. Awaké mulai butuhnya padahal butuh bungkus sama nasi. Sabar. Nah, jelas lu banget bu ini. Bisa emosi lah hari ini. Sabar. Cai sabar, awak ini mah. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Paman. Jumunin. Wih. Lan jumunin Paman. Pre-memori ini benar. Awaknya kita lanjut. Om Swastiastu. Om Swastiastu, Ratu Agung. Titiang kayaknya nyampe sapa medal panjenengan. Iya. Paman, oke.